E trip na San Diego ta hopi interesante. Bo por a siña hopi, ta tin hopi curso cu eseinan. Anto, ya, nos a cay den e premionan manera bo por mira kinanan door di nos ta usando Percel Fabric. Anto door di traha tantu perceel nobo cu eseinan, anto nos a logra cay den e premio cu eseinan. Esaki ta con ta defini e ken ta bira ganador, con con e tin cada otro? Mi ta kere door cu nan ta wak. E ta un data no, e ta un full un data, anto nan ta wak asina tantu perceel construi, bo ta hasi cambionan na perceel, anto e ora bo ta cay den e top bo sa. Boso a ningu duna un bista tambe con boso ta funciona como servicio, cua ta e sistema cu boso ta usa? Ya, esey nan ta wak souiso kico nos ta usando, pasobra nos ta echt dirigi na Percel Fabric, tin diferente otro cosnan manera leiding cu tur eseynan den e programa gis, anto nos ta Echt dirigí na e esun Percel Fabric. Pa Morrison duna un idea loke bo bisa Percel Percel Fabric. Konta nos un tiki di dje. Esei ta echt percelen, dus manera kadaster, percelen, tereno ke eseinan. Anto einanan ya nos ta dirigí riba esei, dus ta p'esei e ta yama na ingles e tereno percel, parcel fabric. Parcel Fabric. Korekto, Riense, mi ta kere komo kabesante, direktor di kadaster. Boso a dal un home run hopi leu un bia mas ku tremendo logro. Sí, nos a e aña ke nos haña logro na 2007, diesshete sorry, i na 2004. 2004 tabata pa e database ku nos a traha koppel na e sistema di Esri ku ta GIS. Anto wor aki nos a nos ta promé den Karibe i den Reinado ku ta usa e sistema Parcel Fabric. Anto Parcel Fabric ta eigenlijk un sistema kaminda bo ta fabriká bo terenonan. Anto e ta bou op un historia. Ke mende bo bo bai bek kon e e tereno tabata ta. Anto esei nos ta prome den Caribe i prome den den Reinado ku ta usando e kompletamente op op en top e sistema aki. Hopi bon. E otro delegashon na mesa, kua ta e sistema ku nan ta usa yori si miti maki punta riansi? Wèl, nan ta usa gewoon e normale Arc ArcMap pa pa traha nan mapa. Hou bij nan tereno, pero nos usa echt e sistema Parcel Fabric, ku mende bo no por haña dos tereno mesun kos, bo por haña terenonan ta overlap otro, krusa otro, òf tin tin buraku den e e terenonan. No, esei ta e sistema, e sistema ta kompletamente nan ta mei un sorto topology, ke men e ta wak ku tereno tin, kada un punta na e tereno ta unik. Ke men persona, por ehempel, si e bisiña ku e dos meter, tres meter, bo ta pensa mesora? Si, mesora bo ta bo ta bo ta mira esei den e sistema. Anto e ta e mes ta update bo bisa bo di ey tin un kos ku no ta klòp akinan. Esaki sigur ta un push pa servisio di kadaster? Sí, sigur sigur. Pasobra nos a bai nos ta bezig ta outomatisá henter sistema di modo ku e mapa ta bira mas up to date e e e e dienstverlening òf e dunamentu di servisio pa ku públiko pa ku doño di terenonan òf hendenan ku ta pidi tereno via di gobièrnu ku nos por hasi e servisio mas optimal posibel.